Selat Solo. Ini adalah kuliner Solo yang menjadi buruan saya ketika mengunjungi kota budaya di Jawa Tengah ini. Salah satu kedai yang menjajakan kuliner ini dan cukup legendaris adalah warung Selat Baklis. Mari kita coba menu andalannya, Selat Bestik. Irisan daging sapi yang empuk tapi mungil bertengger di atas telur pindang, kentang goreng, dengan sayuran, wortel, tomat, buncis dan selada ditemani dengan ceriping kentang-kentang tipis digoreng garing acar timun. Irisan bawang merah dan yang spesial, mayonaise Jawa. Kenapa spesial? Karena mayonaise ini tidak bisa ditemui di hidangan lain, khusus untuk Selat Solo. Rasanya yang sedikit asam dan manis, berpadu cantik dengan kuah Selat Solo yang manis seperti kuah semur, memberikan kesegaran yang unik dan bikin kecanduan. Satu porsi Selat Solo Bestik ini harganya Rp10.000 aja. Kata bijak hari ini adalah, setiap jiwa yang dilahirkan telah tertanam dengan benih untuk mencapai keunggulan hidup. Tetapi benih tidak akan tumbuh seandainya tidak dibajai dengan keberanian.